Jajaran TNI Polri dan pemerintah Desa Jagaraga Indah yang dibantu oleh warga hingga kini masih terus melakukan pembersihan puing-puing sisa material pohon tumbang dan juga lainnya yang merupakan dampak dari bencana angin puting beliung yang terjadi beberapa hari yang lalu di sejumlah wilayah di Kabupaten Lombok Barat. Salah satunya di Dusun Karanglamper, Desa Jagaraga Indah. Tercatat di Dusun Karanglamper, Desa Jagaraga ini terdapat 3 rumah yang rusak akibat ditimpa pohon beringin yang usianya ditaksir ratusan tahun lebih. Petugas masih mengintervensi kerusakan yang terjadi akibat bencana angin kencang. Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini, namun banyak kerusakan yang terjadi seperti genting rumah warga banyak yang terbang. Jaringan listrik terganggu dan pepohonan banyak yang tumbang. Tidak bisa diselamatkan, cuma satu, apa gas saja, bisa diselamatkan. Kalau kerugian perkiraannya berapa? Perkiraannya itu 10 juta itu senjata, jelase. Harapan saya kalau ada yang di atas, terima kasih aja. Yang roboh ini Pak Kades, kita berkoordinasi sama pihak kecamatan, sama Kapolsek dan Posramil, bahkan kemarin dan Ramil juga ikut hadir juga sini sama BPBD. Kalau di desa sini ada berapa yang pohon tumbang sini Pak? Yang keseluruhannya yang di Karangmidang 1, yang di Dusun Adang 1, sama yang di sini. Yang di sini ada pohon kelapa 1 sama pohon mangga dan yang ini. Kalau kerusakan rumah berapa? Kalau kerusakan rumah Sejagaraga 7 rumah. 7 rumah. Ya. Itu rusak berat berapa? Yang rusak berat 4. 4. Ya. Rusak ringan. Warga desa diharapkan tetap waspada terhadap potensi-potensi pohon tumbang guna menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Humaydi, TV 9 Lombok Barat.